Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Dekona da·alde dingtangmancha na·simangna Royal Enfield-ni video-ko ra·baenga. Mainanoba Royal Enfield-ni demand dakpile angna comment ka·amo. WhatsApp gita comment ka·atgiparang donga aro merka video mingprakpakon Royal Enfield-ni bike-ko nanga, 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 ine comment sokbasmaia. Unigimin da·alde Royal Enfield bike-ni gimin ra·bajok ino dingtangmancha Himalaya-de dongjahane. Himalaya-de 1411-ba baitaba cc-chim indiba uade da·ode dongjajokna, uade bonaijok degena da gital Himalaya sokbana sianamo, baita 450 cc ong·gipamo dakna uade Himalaya-de mijal dongachim da·alde dongjajok. Degena je bike-rang donga uko da·o mesokatjolna degena iani ex-showroom price, owner price-rangko aganatna malikde dongjabia, malikde mikkang pa·joa inemna agana degena angna gimikkon agane on·jok nike nike aganaibo na inemna agananigimin. Anga da·o video-ko tariatenga degena angni shooting ka·enggipa biapde Dudhnoi ong·a. Aro Goalparaoba dongja, Agiaoba dongja, ia Dudhnoiosa mangmang ge·sasan dongaiamo Royal Enfield-ni showroom. Na·simang ibaimna singna gita man·gen aro contact-rangkode anga on·atenga description-o, na·simang call ka·e singna gita man·gen. Banoba anga gualnaba dongamo. Mainanoba malik dongjanigimin anga jaja jiji daka gita dakan dimangba na·simang call ka·e singna gita man·gen. Da an·ching joljol ia bike-rangni detail-rangko niangnamo baita ex-showroom price aro owner baita price-ko niangskanajok. Ripengrang, ian Hunter 350 Depar, grey colour ong·a. Depar nakabana iara Hunter 350. Ia nibo iani engine-rangko, ian 350 cc-ni ong·a. Baita name dake dangaba experience ong·jaerangni giminde, nimangba na·simang demand ka·ani gimin iarangni price-rangko na·simang singachim, iani price-rang ong·aha on-road, iani ex-showroom price ong·a 1,69,656 ne. Iani ex-showroom price. Degimina on-road price-de ong·jok 1,94,753 ne, iani damde. Deke mingnade, iani iano na·simang number plate-ni extra gamna nanggenna, ino number plate-ni extra-ra 300. Degena hypothecation finance-ni na·simang dingtangmancha 500-ko extra gamna gita nanggenna. Na·simang iani design-rangko nibo, dakplede angade uigipa ma·sigipa ong·ja, na·simangan call ka·e singbo. Angade niamnasa na·simangde showroom-ko sandienganigimin mesokatasan ong·aia. Iade uan Hunter 350 Depar, grey colour ong·ana ne. Nike mingna iano na·simang gimikan, na·simang maikobarang uina skichimode call ka·bo aro singbo. Degimna iachi, Meteor 350 nakgipamo. Ia ge·sa iade black ong·a. Ia black-ni damara ong·aha 2,10,080 ne. Baita iara 2,10,580 iani ex-showroom price. Iani ex-showroom price-de, degimna iani on-road price ong·aha 2,39,346. Degimna ian mikka gamna nanggiparangkode da·sina aganatmanjok. Uan 300 nanggen number plate-ni, degimna extra uan na·simang nanggen. Finance-ni 500 extra gamna nangana, aro accessories-rangko brengechimode unide extra 4,500 ba 3,500 dakerang ga·akanggen inemna aganenga. Degena iano Meteor blue colour donga. Ia 350. Iani design-rangkoba nibo. Ian 350 blue colour ong·a. Na·simang sabarang blue colour-ko ra·na skichimode Himalaya-de dongjajok. Iani damara ong·aha ex-showroom price-ara 2,25,533 ne. Degena on-road price-rang ong·aha 2,55,642. Na·simang nibo iani design-rangara mai dake chelaniba mesokatna. Mainanoba sile nikama nikja na·simang an·tangtangan nibo. Deke mingnade ia blue colour bilongen demand ong·amo, Hunter 350 Rebel Blue nakoba ia ne. 350 cc iani barangkoba nibo. Tarak taraksa mesokatenga. Degena iani ex-showroom price-ara ong·aha 1,74,655 chelaniba mesokatna. Degena on-road price-ara ong·aha 2,02,001, ia mikkabo number plate-ni extra. One plus ong·gen na·simang ian finance-ni extra 500 ba etaba nanggen ude nangtelaiana. Degena maibarang aita anga agan sretnaba donga mainanoba malik dongjemna bilongen mandikengamo. Indimangba na·simangna iako mesokatenga, iani design-rangko na·simang maliko call ka·emna singna gita man·gen. Degena ian bon·kamgipa ong·aijok Classic steel black nakgipamo 350. Iani abako nibo. Da·o bike-rangko ra·bataina am·engana ua Himalaya gital ong·katgipako. Ianide iade steel black nakgipa 350 cc-ni. Degimna iani ex-showroom price-ara ong·jok 2,20,991 ne. 2,20,991. Degena on-road price-ara ong·aha ianiara 2,50,693. Name dake aganatenga na·simangna. Na·simang name dake back ka·tataemna angni agangiparangko niaibojokne. Chelaoniba mesokatna. Degana mesokna nanggiparangkode mesokatjok, iarangan dongjajok ina agrede. Mainanoba Royal Enfield bike-nide iarangsan degana na·simang chanchingnaba donga. Meghalaya-ora down payment baitara ong·gen inemingna. Meghalaya-ode 60,000-rang na·simang ra·bagenchim ong·ode, na·simang finance-o ra·na gita man·genna. Degana iani detail-rangkode anga aganna gita man·jawa, na·simang malikko call ka·emna sing·aibojok, anga dingtangmancha description-o na·simangna phone number-ko on·atgen. Anga shooting ka·enggipade ian Dudhnoi ong·a. Ia Damra Road ne, na·simang Damra Road-o nibo. Degana ino servicing-rangba man·gen, servicing-ba ka·enga uchi. Sabo servicing ka·na sikgiparang dongechimode. Degana ripengrang mesokna nangode mesokatjok, iano baitake Royal Enfield bike-rang dongako mesokatjok, degemna na·simang lekkarang mai mairangko ra·bana gita nanggenkode na·simangan ma·sina gita amaimo mai maiko nanga finance-rango ra·ode an·ching an·tangtangan uina gita man·aia mainanoba an·chingni particulars-rang chong·mota iaba documents-rang mai maiko nanga uarangkode an·tangtangan uina gita nangaia. Una agreba na·simang sing·na sikgenchimode malikko call ka·e sing·na gita man·gen. Malik angka dongjagenchimoba na·simang malikna call ka·emna ra·na sikchimotgiparangde mo mainanoba dakpile demand ong·animin anga na·simangna namerike tariatna man·jagenchimoba na·simang malikko call ka·emna sing·na gita man·gen. Degana video-rangde iarangsan nisoenggipa sakantikon mitela, jerang angni video-ko niachim na·simang like ka·na jamangnabe, uni ja·mano subscribe ka·abo aro notification-ko sikepe donatbo, degana video-rangkode dontonganiko dakainajok.